Eestika reeglid on lihtsad. Küsimusi on viis. Iga õige vastuse eest on võimalik teenida 10 eurot kätte. Kui eksite, on järgmisel juhuslikul võimalik proovida. Kui aga lausa 10 inimest küsimusele vastust ei tea, vastame ise ja 10 eurot jääb mängu panka. Kui aga üks tarkpea vastab 5 küsimust järjest, võidab ta 50 eurot puhtalt kätte. Eestikas liigub mööda suvist Saaremaad. Tänase mängu küsimused on Lääne-Saaremaal asuva Lümanda valla kohta. Väike ja kena kohake, mida ei läbi turistide massid ja kus saab end mõnusalt välja puhata. Küsimustele vastuseid asume aga otsima hoopis Kuressaare lossis. Seal peaks liikuma palju sellist rahvast, kes on Saaremaal külalistena ja seetõttu on huvitav teada, kui palju nemad Eestimaa kauneid paiku tunnevad. Esimene küsimus kõlab lihtsalt. Kus asub Lümanda Kuressaarest vaadatuna? Sa ei tea. Küll ei aita mind. Lümanda kuhu poole? Lümanda kihelkonna poole tuleb sõita. Ja kui palju siit umbes Lümanda? Kuskil 40 kilometrit, ma arvan. Õige vastus. See umbkaudu 820 elanikuga Lümanda jääbki 35-40 kilometri kaugusele Saaremaa lääne ossa. Just kihelkonna maanted mööda Kuressaarest välja sõites. Nüüd aga teine küsimus. Mille poolest on maailma kuulus Lümanda vallas sündinud ja lapsepõlve veetnud Fabian Gottlieb von Bellingshausen? Bellingshausen, kas ta on maade avastaja? Te oskate öelda ka, mida ta avastas? Ma mõtlen, kas ta on seal põhjapoolusel äkki läinud. Antarktikas siis käis. Nii see tõesti on. Maailma kuulus maadeavastaja Fabian Gottlieb von Bellingshausen sündis 1778. aastal Lümanda vallas ja oma lapsepõlve veetis mees selles imekaunis kohas Pilguse mõisas. Hiljem õppis ta Venemaal meresõitjaks ja tänu sellele oli ta ka üks kolmest esimesena Antarktikat näinud mehest. Pilguse mõis, mis tänapäeval tegutseb turismiettevõttena, on oma ajaloolise tausta üle väga uhke. Kui palju siis just kuulsa meresõitja ja maadeavastaja tõttu Pilgusele satutakse? Ma ei julge väita, et kõik külalised, kes siia satuvad, tulevad just sellepärast, et Bellingshausen on siin lapsepõlve veetnud. Aga kindlasti ajaloohuvilised on siia leidnud tee just nimelt sellepärast, et Bellingshausen on siin oma lapsepõlve veetnud. Kust on tuldud näiteks? No kõige elavamad huvi võib-olla tema isiku vastu on tulnud Saksamaalt, tulnud külalised, aga kindlasti ka Venemaalt, et kuna ikkagi ta on lõpetanud ju Mereakadeemia St. Peterburgis omal ajal, siis seal teatakse, et ta väga palju ja vaatati isegi rohkem võib-olla kui Eestimaal. Nüüd aga tänase mängu kolmas küsimus. Kuidas pidas USA's elanud kosmonautika ja lennundusinseneerist väliseestlane Edward Treirat peale oma surma meeles enda kodukooli Lümandas? Seda ma küll ei tea. Ei tea. Aga kas te annetan äkki mingit rahasummat? See annetamine on õige sõna. Ütleme kinkis. No peale surma. Või tegi mingi fondi? No peale surma. Pärandas. Jah, tõepoolest, teise maailmasõja aegu Eestist pagenud ja Ameerika Ühendriikides tunnustatud kosmonautika ja lennundusinseneriks saanud Edward Treirat õppis selles samas Lümanda koolis 1928. aastani. Peale lugupeetud mehe surma selgus testamenti sirvides, et Treirat on meeles pidanud ka oma lapsepõlve koolikest. Mees pärandas Lümanda koolile 114 000 USA dollarit, ehk siis üle 1,6 miljoni Eesti krooni. See on väga suur raha. Mida kool sellega teha plaanib? Oleme plaaninud suurema osa sellest rahast jätta mõne projekti oma osaluseks, kuna väikesel vallal ei ole tavaliselt oma osaluseks projektideks raha. Näiteks kooli õu ootab meil korda tegemist ja katuse korrus tahaks välja ehitada, nii et suurem summa läheb sinna. Ja oleme jäädvustanud Edward Treirati mälestuse ja oleme seadnud sisse Edward Treirati stipendiumi, et ärgitada ka noori koolipoisse tegelema tehnikahuviga, käsitööga, millega tegeles Edward Treirat lapsena. Igal juhul on see suur summa olnud nagu taevakingitus. Jah, see on olnud taevakingitus. Nüüd aga neljanda küsimuse juurde. Lümandas tegutseb nimelt üks söögikoht, mis on paljuski mõttes eriline. Üks asi on maitsev ja kodune saaremaine toit, mis tõttu tullakse sinna ikka ja jälle tagasi. Teine ja veelgi erilisem on aga portsjonite suurus. Toit tuuakse teile kausikestes, kust saab seda ise juurde tõsta.
Ka väga näljasele täismehele on äärmine pingutus kogu etteantud kraam naha vahele pigistada. Seetõttu võib seal tihti näha tühja lauda, kus pool toitu on jäänud söömata. Küsimus kõlab aga hoopis nii. Kes Eesti riigimeestest kiitis hiljuti oma Twitteri kontol Lümanda söögimaja selliste sõnadega? Lümanda söögimaja on endiselt tasemel. Eesti toit ja Eesti inimesed, see teebki kokku ilusa Eesti suve. Ma arvan, kas see on äkki Ilves president või siis tema proua. Sest nad hiljuti käisid seal ja Lümanda söögimaja on tõesti hea koht. Kahjuks on see vale vastus ja prouad kukkusid mängust välja. Seega otsime uut vastajat mööda Kuressaare linnust liikudes. Jaan Parts. Ei tea. Pakkuge mõni nimi, järsku läheb täkke. Rein Rang. Eesti president. Ilves. Ilves. Savisa. Mart Laar. Lõpuks ometi läks täkkesse. Tõepoolest oli Mart Laar see mees, kes oma Twitteri kontol Lümanda söögimaja kiitis. Kas kunagisse õigeusu kiriku koolimajja leiavad Tallinna härrad tihti tee? Üha sagetamini. Toimetame siin juba 15 aastat ja nüüd on nii, et jääb ruumi väheks. Küll Tallinna härrad on ainult, et laiendage ja tehke, aga siis ta on juba euroüllitis, mitte õigeusu kirik, mida me mõtlesime. Et oleme ikka oma istude juures ja teeme seda palju jaksame. Nüüd aga tänase mängu viimane küsimus. Lümanda vallas asub terve Saaremaa kõrgeim punkt, kust alla vaadates võib jääda mulje, et ümberringi on vaid mets, mets ja mets. Mis koht see on? Sõrve ja Poolsaare. Viidume looduspark või mis ta ongi. Ja mis seal asub? See vaatetorn. Jah, Viidume looduskaitse alal ongi mägi, mille otsa paigaldatud vaatetorn on Saaremaa kõrgeim punkt. Ükski majakas ei saa merepinnast arvestatuna sellele tornile vastu. 1979. aastal püsti löödud tornil oli esialgu kaks funktsiooni. Esiteks metsade tulevalve ja teiseks turistide lõbustamine. Tulevalve tornina on ta oma funktsiooni minetanud, aga vaatetorn on ta siis endiselt. Ja populaarne ka, inimesed käivad jätkuvalt? Mulle küll tundub, kui siit mööda sõita, siis mõned autod ikka parkivad. Suuri busse on vähemaks jäänud, sest see tee ei ole nagu väga sobiv nende jaoks. Kohalikud käivad aga selles tornis üsna tihti. Öösiti romantilisi Saarema majakaid vaatamas, aastavahetustel aga ilutulestiku nautimas. Selline sai aga Eestikas Saaremaalt Lümanda vallast. Aitäh kõigile, kes kaasa aitasid ja kaasa mõtlesid. Kohtume taas! Thank you.